Lakay. Lakay, dati ka magayam nya ako Apitak dato in mulak nga layan. kas kala pariga mo lakay nga agparparo. Ay, uy. Ay, agasam dato. Dato ti in mulak dadakal. Dan lakay. Kita. Dato yung matibunga na. Ay, babasyat. Bunga na lakay. Ay, isti bagas na. Sa baligayam ti istal ti layat ti bakat. Paya lakay. No imulam pabasik. Ang padakal. Yan, mayata ado. Tama. Kita narigat pa nga parutan. Masapul nga ibulap. Ne. Aso. Dadakal ah. Baka no ada ti makakita kababae. Nagriyat nga parutan. Yung baglaki di taawan tin nakakita. Adu dato yun bakit? Dato ya kunada nga Anya day tangalaya nga lakay. native. Mayata dati mulat ti paraangan nya lakay. Uy. Tano makausar ka nga ke. Apay nga tataawan mo ti hyper aya. Native lang ti ada. Daoy. Dati pangalaan niya lakay no kasapulan ti mausar ano. Ay, why? Yak pa'y mabiro kan ti daduman. Masapul nga maparaot nga dagos no ada ti bulong na. Tahamon to nga mabiro kan. Asus? Oray basit ti ilayam di talakay. Tanitib ay ta. Ay, why? Ado atan lakay. Pangilao kam aya lakay. Manong manok ti kailao kan naman ang dataw. Tan lakay. Intang araw dan.